Chasalo Khumulwngni Chokhreng Hall nogo Korbuk for Movement Observation ni Foundation Day palaijakha. Panda manjakha hasteni swikwrwng Nondo Kumar Debbarma tei swikwrwng Binoy Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk puilano pandao manjaknai naruairokno lamjak sogwi naharjakha. Khum buphango twi lamani bisingtwi asalni pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai naruairok. Abo hai kheno aswk khlaijakmani pandano twi kok sanani thangwi hasteni swikwrwng Nondo Kumar Debbarma sakha, Kokborok for Movement Observation chengjakmani bisi 22 wngkha hwnwi. Abo hai kheno aswk kok sanani thangwi teibo sakha, Kokborok Roman script no twiwibo kok sakha hasteni swikwrwng Nondo Kumar Debbarma. Chwng je dino Movement for Kokborok khlailaio, a dino a jorao je chwrai achainai, boni boyos tabuk 22 bochor. Hingke ghotona chokre 22 bochor hingke university o pori tongkha. That is 22 bochorni o Saidra twimani twi kochogwi thangte thangte borjani soika saimaya, ang khe 22 bochor pore university o phwrwngnai hinwi sogwi ma tongwi kha. Khe 22 bochor swkang achainai chwrai hoito ani student ni kebo tongna phano tongna. Chwng salaimani Kokborok. School khe man gwnang GS, man gwnang president saka script ni kok. Ei bisoye ani sathai, Roman horop nainairok, Roman horop nango, nango, nango hwnwi tai chiri khoknani nangliya. It is their headache. Jara Roman horop naiyarok Kokborokni bagwi. Borok se andolon khaithwng. Borokni kokno, borokni scriptno, borok tamo khe swina muchung abo hai. Roman horop jara nainairok hwnkhe ang store lai phaikha. Roman horopno Tripurani Kokborok bhasha protishthani khetre tai kebo hui manliya. Roman horop already established for Kokborok. Kwbangma Omuk Debbarma, kwbangma Omuk Debbarma. I don't know what they. Bangla kokthai, Bangla script ani phikungo kaphaithung, ani bangbrao kasathung. Rinai imang nungmabo Bangla bai, chama nungmabo Bangla bai hinwi tongnairok. It is their headache, borokni naimani no implement khlainani. Chwng jara Roman horopni bagwi lorai khlai phainairok, chwng khe chini jaga sogwi tongwi kha. Chwng sai mano, Bharatni Rashtrapatini je kormo khomota, odhikar, aro kono bhashano script selection khlai rwnani right kwrwi. The Honorable President cannot force any nation or community to script for their own language. Khumulwngni simi simani kokthum chini khorang.